Message dä nɛmɛ wëë kä män Nuäärä kä Ethiopia. Ɛ kɛnɛ kä Gambɛla wä kä Nuäär zone. Ɛ kɛnɛ kä män Doctor Gatluak Ruɔ̱ɔ̱n ɛ wänɛ kä män kua̱r diaal tin te piny. Nyi ti mi ɛ ji̱n nyɛ wut kɛ mi thuɔ̱k ila guur yɛt ri̱i̱t. Jiɛ wutni ɛ bi na wä ɣään. Kä ji̱n nyɛ ciek thuɔ̱k ila muɔɔr yɛt ri̱i̱t jiɛ mään ɛ bi na wä ɣɔn. Nyi ti ci yɛn diaal mɛn gani kɛ wɛɛr kä bikɛ wi̱i̱ a mɛn bär kɛ cäŋ dɛɛr. Mi ji̱n nyɛ wut kɛ mi thuɔ̱k. Cäŋ ci cɔwdu wä köör. Ɛ riet ciɔɔdu. Liɛŋkɛ ji̱ wuni Nuääri kɛ riɛk Nuäär nɛm. Kä mi ji̱n nya ciek mi thuɔ̱k. Lɛr cɔwdu riet. Mi bɛ wä jɔɔc kɛ jɛ ji̱ wuni Nuääri kɛ riɛk Nuäär nɛmɛ. Nyi ti ca dukun gɛk ɛ wun ti wuni. Kä thilɛ mi larkɛ ɛ wunikun. Cua rɔ̱dun jakä mɛn war. Ti ba yɛ nyuɔ̱th nhök kɛ wäär wi̱i̱ köli. Kä ca nhökdun gaŋ kɛ cäŋ dɛɛr. Kɛ ɣöö ca tëkdun gaŋ. Cia nhökdun ca gaŋ. Ɛ ɣän muɔcɛ ga̱a̱ti kɛ ka̱a̱ni. Nyi ti da̱a̱k kɛ köl kɛ ga̱a̱ti. Amäni mi ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn bi ja̱l kɛ yɛ kɛ gaatkun lɛp. Mi kɛn kɛn ɛ lɛp. Nyi ti thil nhök wec köl luɔt. Ca gaat ti thil pi̱w cɛ dee dap. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nyuɔth ɛ gaat ti ɣöö kɛ wuni. Ce̱tkɛ mi wuni bärɛ nyuth kɛn mänkiɛn ɣöö kɛ wuni. Ɛ jɛn dee go̱r dee la̱r yɛn nɔmɔ. Da̱a̱k kɛ köl kɛ gaat.